Inicio di campaña nacional contra di abuso di mucha. Un proyecto sumamente importante, un proyecto mi ta kere cu tur hende a boga p'e, comunidad entero, pero tambe tur diferente stakeholders nan. Y mañan anochi, 7'or, e prome episodio di e serie Mi Mes un Héroe ta wordo lansa. Un programa hopi amplio cu tambe ta toca tur faceta di abuso di mucha. Mi kier un rato, haci uso di oportunidad tambe pa recapitula un rato sobre e proyecto aki. Obviamente ta enfoca e parti di prevencion, e parti di educa nos muchanan, door di mucha, pa mucha, pero mi kier ta importante tambe un rato pa recapitula tur e diferente iniciativanan cu ya caba di tuma door di gabinete Wever-Croes pa loke ta trata e topico aki. Manera ta conoci, algun tempo atras, Parlamento di Aruba a aproba y a aumenta e castigo maximo cu tin riba e delitonan aki, muy en particular ora ta trata abuso sexual di mucha, a introduci programanan manera Codigo di Proteccion y Signs of Safety, y ambos programa ta sigui wordo expande den diferente organisacionnan, dus den full e cadena practicamente, a percura pa certifica tur nos agentenan policial, pa asina nan por voldoen na e normanan pa loke ta trata investigacionnan cu ta wordo conduci, pero tambe a haci escogencia pa mesora leid op diferente psicologonan den full e cadena. Manera conoci tambe, a busca tur material pa equipa e sala di interogacion segun standardnan adecua, e asina yama studio verhoorruimte. Y Ministerio Publico ya caba di emiti e richtlijnen nobo pa loke ta trata con ta atende cu casonan di abuso sexual. Anto, esaki ta hopi importante, pasobra ora bo reuni cu tur stakeholders nan, bo reuni cu Ministerio Publico, team investigativo, Orde van Advocaten, pero tambe gerecht, nan tur ta bisa bo, pa por percura pa un persona un castigo halto, ta hopi importante cu e investigacion cu nan ta conduci ta uno hermeticamente cera. Y p'esey ta inverti tambe den aspectonan aki. Manera ta conoci, Family Justice Center ya caba ta den pleno ehecucion. E parti infrastructural tambe ta keda cla dentro di poco. Y ayera, por cierto, nos a reuni tambe cu e dokter di Aruba cu ta siguiendo awor aki e opleiding na Hulanda pa loke ta e parti di medico forensico. Y esaki obviamente tambe ta di balor agrega.